Lawv hu tuaj riav lawm xwb na, rov qab los dua. Tam sim no ob peb tug neeg tuaj no lawm saib lawv yuav hais. Nyias nkag tsis nyias nkag no nej twb tsis muaj nyiaj ne, nej muaj nyiaj ces nej kuj them nyiaj lawv ib yam lawv lawm puas yog mas? Nej mus ces nej tsis muaj nyiaj, peb tsis muaj nyiaj ne, tsis muaj nyiaj lawv cov muaj nyiaj nej mus nkag ua ne. Lawv pab no ne, pab hnub lus thwm na ne. Tsis tseem hu cov tuaj hais xoo nab me. Hnub lus thwm los mas mus ua tas 24 xuab moos 6 lab 6 lab, nej tsis muaj nyiaj ua nej ntes, no mus hom na. Tsis txawj. Mus thwm tas hu na thaj na, mus thwm tau 5 txhiab nyiaj ntse pej xeem, lawv thaj no ncaws tawm kam no tsis tau nyiaj laus noj na cov thaj no na. Lawv mus thwm cab los qab pas lus na. Tsis muaj nej ntes mus no ces nej mus hais ces thaj mas xwb. Thaj mus hnub hmo na. Tuav qws no tuaj tom ko. Tas lawv lam tawv kiag thiab tsis yeej lawv. Tsis xav ua tab ham lawm. Thaj no mus npas thwm tas lawv thaj npas hu na. Ib tug thaj no tau 5 txhiab nce cab ib tug pej xeem no ces ncaws tawm kam tau nyiaj laus noj na. Muab pej xeem ntes, muaj nyiaj tso, tus tsis muaj nyiaj muab ntes. Ua piv pab thiab tsoo ia tsheb tawg tas. Ib yam lawv hais tsis tas mus ces zoo hais lawv xwb. Tsis ntseeg kuj yuav qhov tsua du lug na no xwb. Lawv pab no pab lus thwm ne, 24 xuab moos ib hnub ib hmo no 6 lab 6 lab ua hnub hmo na. No xwb. Tsis ntseeg kuj nug lawv pab ntawd xwb, pab lus thwm ne. Peb tsis pub mus, peb twb tias kom nej sawv daws nrog peb rho qws rau kom lawv ntshai lawv rog no na. Nrog peb rho qws ib leeg ib tug qws ces lawv yeej tsis ua tau cas na, tab sis qhov tias nej pheej tsis kam na, nej pheej ntshai, nej pheej tsis kam peb rho qws rau lawv na. Nej pheej tsis hais peb ib leeg xwb ces ib leeg ob leeg ces peb ob peb nyuag leej no xwb lawv twb, lawv ntshai tas lawv txhaum twb, lawv ntshai lawv txhaum ces lawv tsis feem hauv peb kawg tiam sis mas lawv xav noj. Muaj nyiaj lawv tso nkag 24 xuab moos 6 lab na, tus lus thwm lawv ua hnub hmo ces tsis muaj nyiaj muab ntes. Leej twg se tau ces se mus na, se mus rau, kuv tsis paub nkag mus rau lub kom lwm tus saib tau saib puas muaj nej leej twg puas saib tau puas hnov puas pom na. Ncaws tawm kam huv na. Tso tawm los ces tas, tsis tso tawm los ces yeej tso lawv saib mus no mas. Tso li rau hauv tawm los mas, tsis tso tsis tso pa li os. Qhov mas, mas li lus ua li lus li no. Laij xauv ntxiv mas, phooj ywg. Rov qab tuaj na, rov qab tuaj tam sim no peb tham lawv rov qab tham dua na. No saib lawv yuav ua cas na. Tas kuv twb muab tso pas sab nrad tab sis lawv los muab thawb cuag ces lawv tsis pub tso pas, yog tias lawv tso tawm los ces tas. Koj hais rau tsis tso li cov me nyuam no tawm ces tsis muaj dab tsi li na peb na. Ua no tuaj ua puaj koj tub lus kuv tias, cab tag no tag muaj koj cuab cuaj tag mas mam li ua cab. No ib hnub no lawv nyuam qhuav tuaj txog no, lawv nyuam qhuav paub lawv nyuam qhuav tuaj txog muaj peb leeg plaub leeg no. Dua li ces tib rau me nyuam tub hluas tuaj. Taab puag thaum 1 moos theem cas rau 4 moos no, ntev kawg nkaus lawm. Kuj yus muag yus kaw khiaj npog me khaub tis ntawd, kuj yus kaw na, tau ke na, hais lawm tag khaub, cas mwj khaub, cas khaub, dai no mas. Tub na, tsa yus li. Yog tias lawv tso ces tso, tsis tso ces lawv iav zaum ko tawg ib daig ntsis ob thib ntsis kom tawg tag nrho lawm iav ntag. Hlais ko taw na, thab los ze ze hauv, iav hauv hlais nej ko taw na, nej tau taw na. ua tsaug. Pab share mus na, share mus, share mus, qhov teeb meem no loj heev li na. Tsis muaj dab tsi li na, twb yog lawv ntes peb cov neeg coj mus rau cov tsev lawv lub tsheb no, cov neeg quav mos ntsuab no na, cov no peb hu ua quav mos ntsuab. Peb hu quav mos ntsuab no, cov no. Cov nas saum fav tom miv no. Tam sim no yog nyuaj siab lawm xwb na, tsis yog nyob zoo na. Teeb meem kub ntxhov tag na. Ib hnub peb teeb thaum 1 moos tshee caw txog tam sim no kiag na. Thaum 1 moos txog ntua tam sim no kiag. Tam sim no yog 4 moos mus, 5 moos, tam sim no yog 5 moos lawm no, 5 moos yav zov tsaus ntuj. 5 moos yav zov tsaus ntuj. Lawv mas lawv tsaaj muag tsaaj plaws, lawv tsis kav tib lawv cov ntsej muag lawv rau hauv kuv lub kooj lais hauv no ib thib li. Nyob twg ko? Hais tau, tus thab laus laus no yog tus kwv. Nws tsheb pw, nws tsheb yuav tuag. Nws tsheb yog nws tas luaj lawm. Tus o, nws tsheb tsis tas luaj thiab koj. Tus tas niam tuaj ntaus es tawm plaws dhia, tawm plaws hab lawm no yog thab ham los yog tas luaj na. Tas luaj koj. Niam dhia tseev li tseev pub pem tuaj rau ntua. Tus phooj, lub daim iav tawg tsuag ces rov qab tus phooj ib teg ntshis rov qab tsoo loo pem no ces kuv thaiv nkaus kuv xav tias tsoo daws daim ces kuv chawj lam txhob tsoo ntxiv ces thiaj yus ho tsis tau hais dua ces ho tsis paub hais ces thiaj li txheem niam heev ces nws. Hais cov niag taug kev. Nws ywj plaub voog voog rau ntag. Ntuj, lawv tawm los lawv twb laim rau kuv tsis nqa xov tooj no, yog kuv nqa xov tooj ces wb hais dhia los ua ntej puag thaum ntawd. Xov tooj fais tag muab sab tiag tsis nqa. Wb tsaug nto kab ntawd, yog hais tias koj hais ntawd wb mus de ntseb na, wb mus de ntseb, wb mus de ntseb, wb mus de ntseb ces wb haj tsis hnov. Nej tsis khiav los ces wb tsaug tsaug nplej nto ob kab. Wb cia li pem de, hais lawv cov neeg kom lawv mus. Lawv tshaib plab, lawv cov neeg lawv npav lub, lawv yuav mus noj mov. Ua tawm tshaj thiab tiag. Npais npais na. Ub, tam no saib yuav ua cas, nyob tos. Lawv kuj coj tshaib plab thiab lawv mus nqa mov noj thiab cov no. Ib txhia ces niam tuaj ntaus no mas niam tsis tau cai lawm, ib txhia lawv tias ntaus kiag. Niag kom mus nqa xyab tuaj twb yog coj khawb ib, coj ib khawb ib kom mus nqa xyab tuaj los ib khawb peb. Ces nej yog ua tias tsam tshauv ne, poj niam ua thiaj tsis tshauv. Ua tas no muab kuv duav tshaj li. Kuv sawv ntev zog plaws los. Kuv tab niam ntshai tab sis mas yog ntshai kuv plab dhau xwb. Kuv tsis ntshai tab sis kuv muab kuv meem tsom rab plaws puas tau mus txog ntua tod kuv twb npau taws hav rau kuv pes txog ntua. Kuv hu kuv nyob twg tsis hnov peb lawv hais lus li kuv thiaj cav pes txog ntua nram lawv lub tsev na. Pom nim no lawv lub tsheb, pom tsheb lub tsheb nram nrad kuv thiaj dhia pais txog na lawv nyob nrad pog lug nrad kuv thiaj nyob nram lawv lub no. Mas yog cov tuaj nram tod rau qhov niag koj thiaj li nrog lawv tsuas pom kuj koj ntshai ntawd dab tod nqi hauv. Kuv thiaj li pais zoj no lawv hais tsis muaj laij hais hais ces lawv tias tsis muaj dab tsi, coj los hais los hais xwb. Nim no lawv niam tes tau pheej coj los nim no tshaj npe tag lawm hais tias kom txhob mus no cas pheej ho tseem rov qab mus dua. Ces kuv tias tsuas yog tus ntawd xwb, ho ob tug no twb tsis tau tuaj li. Ces lawv tias los twb yog tus lawv twb ntes tau lawm twb hais tag lawm tsis mloog rov qab mus dua ces zaum no ces yeej coj mus kaw xwb no ces. Ces lawv hais lawv zaj ntawd ces kuv thiaj nthos nkaus lub hnab, kuv thiaj nthos nkaus lawv cov hnab lawv ev mus na. Ntawd ntsaig huv ev los ces nthav nthe kho tias tsis pub ev lub hnab rau cov rau na, kom muab lub hnab ntawd tso cia. Teeb tsom lawv nqa nrog ntawm lawv tej. Yog puas tas twb thau ib lub los twb muab nog rau neb nqa pais ne. Ces ib lub los ces kuv thiaj muab, ces kuv thiaj li muab, kuv thiaj li nthos nkaus lub hnab ev los lawv tsis pub kuv ev lub hnab rau, rov qab muab hnab rau rau ces kuv thiaj ev hnab mov los. Ces kuv los kiag na lub tsheb no twb tsaug ntua, ces kuv los kiag ces kuv los txog pem no. Kuv los, kuv los txog pem toj no kuv ntsia na lawm tab tom lub tsheb no tuaj los kiag ces kuv ntsia saum dab tsheb thiab puas pom, dab tsheb tsis pom li. Kuv hu rau Pheej tias Pheej lawv puas lawv muab tso los no pab no tuaj tom no tuaj pom nej txhais kev pab no thiaj li tuaj muab saum tes ua huv ntsaws hauv tsam dhia ntag lauj. Pab no thiaj muab saum tes no, kuv tsis pom kuv xav tias lawv tsis thauj no na. Yog tias lawv tso peb cov neeg lawv tsis muab nyiaj los hu plig peb cov neeg qhov saum tes. Lawv twb tsis hais, nej twb tsis tuaj hais, twb tsis au, twb tsis laiv nyiaj, tuaj hais ces laiv los ntawd kuv twb yuav lub saj laus. Ces no yog Hmoob los? Hmoob es peb muaj fais mus lub sij hawm no xwb ne. Nej pheej muaj fais lub sij hawm no thiab. Ces qhov me nais xwb yog na hab no kom lawv tshab los tau rov qab muab kaw rau. Ib pliag koj thiaj li tsis tau nqa ntev. Li koj mas nrog lawv tshab los tau. Ib pliag koj laib rov qab kho rau hnyav koj. Ntawm no mas ntshai zaj plaws mas khiav nkaus li khiav nkaus xwb. Cov nyuam phiaj liab vog tom no. Cov no mas kawg poob tam na li os. Leej twg na? Twb yog es tswb sav no poj niam na. Peb twb kom tau ua ke ne. Ob niam txiv no peb kom tau ua ke. Ob niag kawm ntawv cia li. Lawv tsis pub sib yuav, ob niag noj tshuaj, niag poj niam lawv noj tshuaj ntej, nws qhov no twb nyob ntsuab, nws thov mam pom, thov tus pw koj noj tshuaj los nws tias yog na, nws tias ces peb tus tsev paj lwm qaib na, paj lwm qaib tais lawv mam cawm nws na, nws twb tham ntawd. Sab lug tag paub ob niag nyob ua ke nraim, pw ua ke nraim, nyob ua ke nraim, tuaj kawm ntawv los tuaj ua ke nraim. Niag ntxhais ntawd yog, niag ntxhais niag tswb ntawd yog peb dab laug Hmoob Thoj ntawd, cov dab laug Hmoob Thoj pem Paj cov niag ntxhais. Lawv tsis pub sib yuav na. Ob niag pem ncauj ke. Cov tias yog neeg Hmoob Muaj Fais lub sij hawm no ne. Sib yuav na, niag poj niam twb noj tshuaj ntej. Thov pom cov poj niam kom mus ntsuab, thov mam hais poj niam tias yog. Thov tias lwm qaib, niag tshuaj lwm qaib na, niag ib tsis nyob niag lwm qaib.